ubunobani izolo so ke ngoku like sigrand uzakhona bithi qala ukunambe ndlala because andiyazi balo ndifonela yona ndithethisa naye ewethu akhonto ucinga kuyadlalwa apha kaloku fonini wena ufonisa abantu engingabaziyo ngonza uthini mna xa kunovela igqi abantu ngasebenifoni noba ngabantu ongabaziyo okusalayo awumaza ndithi lo mntu lo sokumele uthethe inyani bendibhanxa laa mntu lo kandimazi bangubani kumele uthethe no awumbhanqi umxelele inyani wena so ujolele mna una 3 years yonke ujola nalo mntu ojola nalo thandiwe wakho andisoze ndiyenza apha kuwe loo nto sithando sakho hayi jonga uhlala nalo thandiwe wakho but hlala naye mfowethu my brother are you doing Stembu? No, not even. So only we have one game card but mina ngifuna lo munye lo khuluma ngaye wena naye niyasebenzisa condom awuthandiwe hawo igama njengekabili nje ngithi naye niyasebenzisa condom yes or no niyasebenzisa condom yes or no nani